Já, Patrikur, leikur tekja hálfleika. Já, fyrir slagur og af okkar hálfu, engan veginn þar sem ég óskaði mér, eða við. Og við vitum það alveg og ég held að leikmennir vitum það og ég vitum það. Það var svona dóði yfir þessu og ekki þetta sem á að vera þegar maður spila handbóltaleiki. Seinna alveg allt annað, Matti kemur inn, hvort það sé ástæðan. Hann kemur svona ákveðin svona kraft í þetta og bindur vörðin og þessi hreyfing til enda gerð eins og á móti Sigþóri. Þú þarft stundum að hafa tvo menn á honum, svo það var svona munurinn fannst mér. Við höfum segið þetta svona gerast hjá haukum alveg að þeir lendi 2-3 mörgum undir en maður svona afskrifar þetta liði aldrei. Hvernig eru þessar hálfleiksræður hefur? Já, það var sko brólegt núna, eins og ég segi. Ég viðkynna það reynda fyrir leik, þá var einhver svona hundur í mér og svona ég veit ekki hvað var. Það var eitthvað sem mér fannst fyrir í loftinu. Ég vona að ég var lagi vitlust þar en og síðan fyrir hálfleikur alveg slakur en í seinna við tölum bara saman og þetta eru fínu strákar sem ég með og þetta var bara rólegt. Við settumst bara niður og töluðum hlutana. Ég tala mjög hreint og beint og þeir gera það líka, svo að þú veist, það er bara þannig. Líkilmenn svona, já, við getum talað Adam Hauk, Markurinn Morgunas, Heimir Óli, þið sáust bara ekki í þeirra hálfleik? Nei, það ekki bara þeir, það bara sást ekkert að mínu liði, skilur, og burt sér frá því að menn gerir einhver mistök og svona, það var bara engan veginn það sem við krefjumst hérna, fullt af fólki sem mætti hérna, þetta er alveg til fyrirmyndar þetta félag hvernig það mætir á leikina og mér fannst bara hálfs ekki enda gangur fólkin og bara okkur sjálfum, sko, við stundum gerast þetta er nú ekki fyrsta skipti en það var ekki bara þeir þrír, sko, sem þú nefndir, það var allt liðið sem var slakt í fyrir hálfleik en ef maður lítur á heildina þá seinni hálfleikurinn miklu betur. Svona sem tveimur leikir sem er búnir eru tap og sigur er mikil vinna eftir að finnst þér í liðinu? Já, ég meni þó við hefðum kannski grísast á að vinna framleikinn og verið með 4 stig þá er alveg hellingsvinna og það er það skemmt alveg að það náttúrulega ég ekki með fullmótaða leikmenn og haukarnir vita það alveg að við vitum það að við erum með fullt af leikmennum Leon Hall sem kemur úr þriðaflokki fyrra og eru að spila heilan hálfleik Adam Haukur líka, Egil er að koma inn í þetta það er fullt af flottum Gretar kemur í marki svo að þú veist það er bara að menn séu að læra og menn mega að gera mistök fullt af vinnu fyrir mig, fyrir þá en hjarta þarf að vera frá fyrstu mínútu og það óska ég mér að í næsta leikum að defa. Thank you. Okay.